Tuni nisim 21 Phallha, kum 2023 nikho hin Pathen thilsem phalbi niso jing jong inam gentheina le lengvaina ho hi ahet jong hintin, apoh jou lou jong hintin, so ding jong ati tapon, vah jong avah doh but tapon. Hiti hin angui jin jen jingin, hiche video hi kachenna, ka inmun Motbung a kipat kahin lah ahin, nidan 9 ahitan, ahin, mitin in angalel phalbi lai ahin, ahin hiche phalbi niso hi so ding jong ati tapon, igenthei hahsat u, adeh deh a May 3 a pat a iboi uva, igenthei hahsat nau, suhna ding helou sopi u le nao, galjam a genthei thoh a, thina le manna toh a, hitia chu sopi u nao, hitia chu thina manna toh, hitia chu suhna ding jong helou, hitia chu numei ho jong kidem lou, tehse chat mong kidem lou, houin jenga jong eikithat ti tabang. Hiche ho dinmun laitah a, inam gentheina, lengvaina, janhi nikhon jong pasal hangsan mi nin gam le nam a dingin ahin na pedoh lhon kit in, hiche ho hi ingaito a, ingaito ji teng ahile, igel teng le, gam le nam sunga jong khosuh khoto jong helou tamtah kium nalai in, hiche ho hi ahung khahdoh uva, nam dinmun hi ahin het uva, Pathen ibel teng ule vang Pathen in inam igam u hi eihuhdoh uvin tin, nikho khat teng le hiche niso jing jong hi nidanga sangin vah jon tin, hoi jon tin, kipana nikol ni jong hung soh nante ti hi keima lhasam tah hijongle, nam ngailutna jal, pohnatna jal a kalunggel khat, tu jingkah phalbi niso so jou lou kamu toh lhon a, mo le lhang ho jong angui jin jen jingin, hiche ho lungmit na mu puma hiche hi kahin kap doh ahi.